Schiertech mol un, well bon, mir kennen schonn e bëssen, dat kéint schif ausgoen, wann ech kee Schiertech un hunn. An ech, ech di meng Réng mol nach aus, well wa mer elo ufänke mat knieden, dat gëtt mengen ech eng pecheg Affär. A lass geet et! Mir hunn och schonn eppes virbereet. Wéi an all gudder Kach a Baksendung hu mer nämlech eisen Deeg virbereet. Sou, also eis Fuesen, Verwurrelt a Fueskichelcher, wéi een et wëll nennen, se si fäerdeg. Martine, wëlls de schmaachen? Ganz gären! Dann, ech ginn mol e Stéck zréck. Jo, voilà, ech huele mer einfach een, deen fluffegsten hei. Uuh, dee verléiert schonn e Stéck. Ech weess net op e ganz duerch ass, mee sécher. Also de Goût ass scho mega. Den Deeg ass déck gutt ginn an ech menge mer maan eis beléift an der Redaktioun, wa mer domadder elo an de Büro ginn. Ma dann gi mer elo an d'Eltereredaktioun.